да мутланы чыгъарып, мен ният этдим бу йыл Рамазан айда тутуп болмай къалгъан оразамны кафаратын чыгъармагъа, фарз, Аллагьу акбар деп бир янгъа тёгюп, шоланы да бермеге тарыкъ факъырлагъа да, мискинлеге де. Шону да ашлыкъсыз, индемейине, шагьар ерде туруп, бир зат болуп, табып болмайгъан адамгъа 1 мутну багьасы болажакъ шо бир гюнге чыгъарылагъан 10 манат акъча. Грубо алгъан заманда. Артыкълыгъы булан шу бола. Гьали не затдан нечик чыгъарылагъанлары эсгерилди. Шу сагьны акъча булан чыгъарагъан ниятын да айтайым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьыны багьасын чыгъармагъа имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре. Фарз Аллагьгъа деп айтып, шулай ният этип чыгъаражакъбыз. 30 манат адам башына. Уьйде беш адам бар буса, 150 манат акъча бола. 200, 300 этип берсе де, башындан садагъа болажакъ артыкъ къалгъаны. Сагьланы чыгъаргъан учун болмай. Сагьланы вакътиси бар, береген ерлери бар сагьланы. Шу сагьланы береген ерлери, къардашлар, дур пакъырлар, дур мискинлер, дур харжсыз чыгъып къалгъан ёлавчулар, дур борчгъа гирген адамлар, дур орусдан бусурман болуп, иман шагьадат да гелтирип бусурман болгъан адамлар. Муна шу тайпа адамлагъа, сегиз тайпа журалар бар, къазаватчылар бар оланы арасында. Сонг, айтайым, къулну, оьз-оьзюню сатып алгъан, освободить этген къул бар оланы арасында, гьали къуллар ёкъ. Сонг да бар оланы арасында закатны жыйып айланагъан адам, оьзю барып, ожакъ-ожакъгъа гирип, закатны жыйып айланагъан, олар да ёкъ. Шу категориялар тайгъан заманда бу сагьат закатны берме болагъан адамлар дур пакъырлар, мискинлер, борчу бар адамлар, ёлавчулар. Муна шу тайпа адамлагъа Ораза байрамны сагьларын бермеге ихтиярлысыз, къардашлар. Шоланы хоншунгда бар буса, хоншунга берсенг, артыкъ болур. Къардашынгда бар буса, къардашынга берсенг, артыкъ болур. Къардашынгда дур, хоншунгда да яшай буса, уьч къабат артыкъ савап къазанарсан. Неге тюгюл, пакъыргъа деп бердинг, бир савап болду. Хоншунга деп бердинг, эки савап болду. Къардашынгда дур экен уьстевюне, уьч савап болду. Хоншулукъну юрютдюнг, пакъыргъа гёз къаратдынг, къардашлыкъны юрютдюнг. Уьч тюрлю савапгъа етишежексен. Муна шулай затланы да табып болмасагъыз, билмесегиз къайда берегенни, заманында гелтирип, шунда межитге берерсиз, къардашлар. Акъча буса акъча булан, будай буса будай булан. Тек шону вакътиси дурдур 4-нчю июль. Шо къулгьу чыгъарылагъан гечеге ерли биз шо закатланы шунда къабул этежекбиз, сагьланы. Дагъы къалгъан заман биз огъар къарама болмайбыз. Неге десегиз, уллу гече бизин де бар оьлюлерибиз. Гьайын этип, биз оьлюлеге бармагъа тарыкъбыз. Гелтирип мунда ташлап гетген учун, шо сизин закатларыгъыз ерине гел. Мунда гелтирсегиз де, биз ону берме тарыкъбыз шо мен айтагъан адамлагъа. Арив бола, асил бола, оьз къолунгда алып барып берсенг. Амма берме ер тапмаймысан, гелтирип бер мунда. Биздеги шу списоклагъа гёре биз оланы берербиз. Тек заманында гелтиригиз. Шо уллу гечеге ерли етишгинчеге, 5-нчи июлге ерли Ораза байрамны сагьын чыгъарып уьлешеген адам, мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, чалтлыкъ этген гьалда деген бу сёзню къошмагъа унутмассыз. Фарз Аллагьгъа деп айт. Чалтлыкъ этген гьалда деп. 5-инде ахшамдан сонг, эртен намаз болгъунча, байрам намаз болгъунчагъа чыгъарагъан адам, чалтлыкъ этген деген сёзню тайдырып, шо хоншугъузда кимни къаравуллагъан бусагъыз, беребиз деп айтып берип, ондан алып барып берерсиз. Яда къардашыгъызгъа берерсиз, юрт агьлю адамгъа берерсиз. Сиз билеген. Мунда гелтирген учун байрам намазда къыла туруп, биз ону айын этип болмайбыз. Шу енгиллик этгенбиз биз, билмейген адамлагъа заманында гелтирип берсин, биз де шону уьлешип къоярбыз деп айтып. Ай, эки къап будай барса да, 500 манат акъча барса да, биревню ожагъына шо бир мюгьлетге, бир затгъа болур шу. Шу сагьланы гьакъындан англашылмайгъан сорав бар буса берсегиз, унутгъунчагъа гьали жавапланмагъа къаст этежекмен. Шогъар гёре дагъы соравлар ёкъ буса, къардашлар, байрам гюн, бир дагъы керен артда гелгенлер де баргъа гёре эсгере тураман. Байрам гюн, 6-нчы июль, среда гюн, арба гюн. Уллу гече, бешинде гече, талат гюн, вторник гюн, уллу гече. Байрам намазгъа, уьйде эртен намазларыбызны заманында къылып, байрам намазгъа гележекбиз эртен сагьат 6-гъа. Муна шуну унутмассыз. Гетген жума гюнюне эсгерген эдим, бу жума гюнюне эсгере тураман, къардашлар. Бирдагъы керен шо къатынланы алып баргъан савгъаты деп, подаркасы деп, шо намусгъа тарып, бар да, ёкъ да этеген затланы. Шуну сёйлешгенбиз, сиз де, биз де, барыбыз да шо адатланы къояйыкъ деп айтып. Шо юмурткъа булан барабыз, юмурткъа булан гелебиз, къардашлар. Арив иржайгъан бетибиз де болсун гелген къонакъгъа, салгъан тепсибиз де болсун. Енгил этип, арив кюйде, тынчайып болагъан кюйде, байрамны шат кюйде, эркин кюйде, гьалал кюйде этейик. Намусгъа тарып, ола байрам геле тура. Огъар не берейим экен, бугъар не берейим экен, о магъа ону берди, мен огъар муну бермесем боламы деп айтып берип, муна шу затланы гишини артындан сёйлеп, яда сёйлетип, шу къатынгишилер шу талчыкълыкъгъа тюшеген, салфетке болуп, чырмап береген шу затланы барысын да къоюп къояйыкъ, къардашлар. Шуну мен де айтаман. Шуну сёйлешгенбиз, райондагъы башгъа имамлар да бир авуздан сёйлейик деп айтып. Оьзюбюзге Аллагьу Таала енгил этип, асил этип, чечек этип берген ислам динни къыйынлыкъгъа, тарчыкълыкъгъа, сокъмакъгъа тыгъып, эркен шагьри ёлланы, къардашлар, къыйын этип юрюмейик оьзюбюз оьзюбюз. Сонг да, къардашлар, шунда гёресиз, ишлеп тура эдик гетген сонгу гюн, къатты гюн дегенлей, шу ерде Къазан авулда, шунда арабызда яшап турагъан, айланып турагъан, не этейим, не берейим деп турагъан шу ердеги хоншу ёлдаш Чопалав гечинип къалды. Гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Сиз о ерде адам эди, асил адам эди, биз билеген ерде. О ёкъму, бу ёкъ, я этигиз, не зат тарыкъ буса алыгъыз деп тура эди, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Орас адам. Бугюн бар, тангала ёкъ. Сыйлы айларда гечинген адам, гюнагьларындан Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь, эслеп турмакъ учун айтаман. Шонда, шо гюн биз шону пешеходный ёлу бар. Сонг машин юрюйген кёпюр бар шонда. Чакъалар да тёгюп, шону онгарып, чакъалар тёгюп битген эдик. Онгарабыз эки ягъында деп айтып, онгарып турагъан заманда шо гечинип къалды. Шо ерде тазият да булан танкълыкълар, шулар къыйышмайгъангъа гёре къойгъан эдик, къардашлар, шону. Гьали шону жумасы да битер, тангала, къардашлар, шонда, бугюн де, тангала да шо кёпюрню биз бегитмесек ярамай. Неге десегиз, шону уьстюне биз шпаллар да салгъанбыз, шпалланы уьстюне бешлик тахта да салгъанбыз. Шону бешлик тахтаны уьстюне отработка майда булан шону обработка да этип, бираз замангъа сама барсын шо кёпюр деп айтып, шолай онгара тура эдик. Сонг да гелеген байрамлар. Байрамларда яшлар о янгъа да оьте, бу янгъа да оьте. Шо пешеходныйында арматурлар варить этип, нетип, шону бираз ишлери бар эди этилинеген. О саялы бугюн де, тангала да, къардашлар, шо кёпюр бегиле, билип къоюгъуз. Шо янда юрюмей, юрюгюз шу Магьаммат авулланы ягъындан, бир гюнге, эки гюнге чыдайыкъ, базар гюнге ачылажакъ шо кёпюр, Аллагь буюрса. Шону бираз уьстюнде обработка да этме тарыкъ. Жувуп, тазалап шону, май булан, чиримесин деп. Сонг да шо пешеходный ерин этме тарыкъ, шону къабургъалары булан сварка этип, яшлар тюшюп гетмесин Ораза байрамгъа деп айтып берип, шу ишлер де бар, шону этилинеген. Шу ишлеге барысына да тангала сагьат 9-гъа чыгъабыз, къардашлар. Болагъанлар шу ерге багъып, кёп адам болмаса да, бир-биревге салламай, аз замангъа гюнюбюз ынчагъа деп этебиз шону, Аллагь буюрса. Бугюн Илмитдин агъай шунда бармы экен? Зайналдан къалгъан Илмитдин агъай. Ёкъ буса, Ислам, мен табарсыз шону. Бугюн шону жувуп, тазалап, къурутуп, май сюртеген кюйде, шогъар обработка этилинген зат булан этмесек кюй ёкъ, къардашлар. Шону билдире тураман. Сонг да, къардашлар, бир нече гюн къалды. Эки де байрамыбыз асил байрам. Байрамгъа арив опуракъ булан, арив ийис булан, арив бет булан, арив гийим булан онгарылагъанда йимик, гьар ким болагъан къабакъаларыбызны да онгарайыкъ. Уьйлени онгара гёрюне, тамларына акъ чаба гёрюне къатынгишилер. Шо къабакъ алдыбызгъа оьсген бир къайдагъы отлар, ташлангъан, оьсген отлар, къуругъан отланы бир янгъа чыгъарып, чалып ташлагъан затлар, шуланы ташлар болуп, оьнге затлар болуп да, шо къабакъ алларыбызгъа бир азгъына къуллукъ этсек, арив болур, асил болур. Гьар бир этилинген, шу байрамгъа деп этилинген ишибиз Аллагь ягъында бизин, иншааллагь, савап берир. Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ да берсин. Жумадан сонг дуа сандыкълар ачылажакъ, 6 ай битген деп айтып. Шунда вакиллер де токътагъыз, сонг да ортакъчылыкъ этме сюеген адамлар да токътагъыз. Бираз кёп увакъ акъча зат бола, жагьиллер де токътасагъыз, бираз кёмек болур, шону санайгъан. Ярай.